Le soleil de juillet brûlait sur les plaines du Montana, mais Sierra Donnelly ne ressentait que le poids glacial de la solitude. Veuve depuis 15 ans, elle travaillait du lever au coucher du soleil depuis 15 ans, et cela faisait 15 ans que personne ne la regardait autrement que comme une éleveuse aux mains calleuses. Les habitants de Cedar Ridge la trouvaient fière, têtue et trop indépendante pour son propre bien. Ils ne connaissaient pas la vérité. Sierra n'était pas fière. Elle était fatiguée d'être déçue. Le ranch Double D s'étendait à perte de vue sous un ciel plus grand que n'importe quel rêve. Son bétail parsemait les champs comme des taches brunes sur un fond vert ondulant. À l'intérieur de sa maison patinée par le temps, chaque planche craquait comme si elle portait des souvenirs. Les murs écoutaient davantage le silence que les rires. Son lit restait froid chaque nuit, et son cœur restait fermé à double tour. Puis, un soir, alors que des nuages d'orage s'amassaient au-dessus des montagnes folles, un cavalier s'approcha de sa porte. Sierra l'aperçut alors qu'elle cueillait des tomates dans son jardin. Le jeune cow-boy chevauchait, affalé sur sa selle, serrant les rênes de ses doigts tremblants. La poussière le recouvrait du chapeau aux bottes, et du sang rouge foncé tachait sa chemise. Il semblait sur le point de tomber. Sierra posa son panier et se précipita vers la clôture. Lorsque l'écrivain s'arrêta, il souleva son chapeau avec effort. « Madame, dit-il d'une voix rauque et sèche, je vous prie de m'excuser, mais pourrais-je vous demander un peu d'eau? Pour moi et mon cheval. » « Vous êtes blessé, dit Sierra, ses yeux perçants examinant déjà la blessure. « Ce n'est qu'une égratignure, répondit le cow-boy en essayant de plaisanter, mais ses jambes faillirent se dérober sous lui lorsqu'il mit pied à terre. Sierra attrapa rapidement son bras. Elle avait une poigne solide pour une femme de 58 ans. « Doucement, vous êtes en sécurité ici. Comment vous appelez-vous? »« Blake. » Il respira. « Blake Harrington. » Sierra l'aida à entrer dans la cuisine où l'odeur du ragoût emplissait la pièce. La lumière de la lampe vacillait sur le visage pâle du cow-boy, tandis qu'elle nettoyait sa blessure d'une main sûre. « On dirait qu'une balle vous a effleuré, observa-t-elle. Blake acquiesça. « Je n'avais pas prévu de me retrouver dans une fusillade aujourd'hui. La plupart des hommes n'en ont pas l'intention, » répondit Sierra tandis qu'elle enroulait le bandage autour de ses côtes. Ses yeux scrutaient son visage. Pas comme certains hommes regardaient une veuve riche possédant des terres. Pas comme d'autres jugeaient son âge. Il la regardait comme si elle comptait pour lui. Sierra s'éclaircit la gorge. « Vous passerez la nuit ici, » il tenta de protester. « Je ne veux pas causer de problème ici. » Sierra resta ferme. « Vous pouvez à peine vous tenir debout. Problème ou pas, je ne vais pas refuser mon aide à quelqu'un qui en a besoin. » Citation. Blake finit par acquiescer, trop fatigué pour discuter. Ils mangèrent ensemble à la table de sa cuisine. Les mains de Blake tremblaient lorsqu'il leva la cuillère, mais après la première bouchée, il mangea comme un affamé. « Vous avez roulé longtemps? » demanda Sierra. « Des jours, » répondit Blake doucement. « Je fuyais quelque chose. Je ne peux pas encore dire où je vais. » Sierra l'observa attentivement. Sous la saleté et la fatigue, elle vit un homme accablé par plus qu'une balle. La peur habitait ses yeux, mais quelque chose de doux y habitait aussi. Quand il eut fini de manger, Sierra lui montra la chambre d'amis à l'étage. « Il y a des draps propres, dit-elle, et repose-toi. Tu en auras besoin. »« Merci, dit Blake d'une voix sincère. Vous avez déjà fait plus que je ne mérite. » Sierra s'arrêta à la porte, une étrange chaleur nerveuse l'envahissant. « Dormez un peu, dit-elle. Nous parlerons davantage demain matin. » Quelques heures plus tard, la pluie battait contre les fenêtres, tandis que Sierra était allongée dans son lit, incapable de dormir. Sa maison n'avait pas été aussi vivante depuis des années. Elle pouvait entendre Blake bouger à l'étage, s'installant pour se reposer. Cela lui rappelait ce que c'était que de ne pas être seule. Le lendemain matin, Sierra s'attendait à se réveiller dans le silence. Au lieu de cela, elle trouva Blake transportant 2 seaux de lait depuis la grange. « J'ai pensé que je pourrais donner un coup de main, dit-il timidement. C'est le moins que je puisse faire. » Citation. Sierra haussa un sourcil. Aucun homme n'avait travaillé à ses côtés depuis la mort de son mari. Cette aide lui semblait étrange, mais agréable. « Le petit déjeuner est prêt, » dit-elle en essayant de cacher son sourire. Ils mangèrent à nouveau ensemble. Blake bougeait avec précaution, mais ses joues avaient retrouvé des couleurs. « Pourquoi vivez-vous toute seule ici? » demanda-t-il. Sierra haussa les épaules. «
La vie ne s'est pas déroulée comme je l'avais prévu. Vous n'avez pas d'enfant? Demanda Blake avec douceur. Non, répondit-elle. Certains rêves ne se réalisent pas comme on l'espère. Blake baissa les yeux, respectueux. Sierra remarqua ses mains calleuses, celles d'un vrai travailleur, pas d'un vagabond à la recherche de whisky et de cartes. Elle aimait ça. Plus tard, ils sellèrent leurs chevaux ensemble et partirent en balade dans les pâturages. Sierra observa la façon dont Blake se déplaçait dans celle, confiant, stable, comme un homme qui avait passé sa vie à parcourir ses terres à cheval. Lorsqu'il examina son bétail, il savait exactement ce qu'il regardait. C'est du très bon bétail, dit-il. Quelqu'un de sensé dirige ce ranch. Les joues de Sierra s'empourprèrent sous l'effet du compliment. Faisant simplement ce qui devait être fait, Blake mit pied à terre pour vérifier un poteau de clôture desserré. Sierra le regarda travailler, incapable d'étouffer la petite étincelle qui brûlait en elle. C'était dangereux. C'était vivant. Sur le chemin du retour, Blake resta silencieux. Parfois, un homme passe tellement de temps à courir qu'il en oublie ce que l'on ressent lorsqu'on s'arrête. Sierra le regarda, le cœur battant. Vous pouvez vous reposer ici un moment. Il y a assez de travail pour deux si vous le souhaitez. Blake croisa son regard. Quelque chose de vulnérable y scintillait. J'aimerais bien. Ce soir-là, le tonnerre grondait au-dessus du ranch. Sierra alla vérifier les portes de la grange avant que l'orage n'éclate. Blake était là, en train de nourrir les chevaux, la pluie ruisselant de ses cheveux. Il se tourna vers elle. « Vous m'avez donné plus de gentillesse que je ne sais quoi en faire, dit-il. Je n'ai pas eu de véritable toit au-dessus de ma tête depuis longtemps. » Sierra s'approcha, sentant le vent de la tempête fouetter ses cheveux. « Vous êtes le bienvenu ici, » dit-elle doucement. Pendant un moment, ils se regardèrent simplement. Un éclair illumina le ciel et tout sembla électrique, effrayant et merveilleux. Blake tendit lentement la main, comme pour lui laisser le temps de refuser. Sierra ne s'écarta pas. Sa main effleura sa joue. « Sierra, si rude et si chaleureuse, » murmura-t-il. Et avant que l'un ou l'autre n'ait le temps de réfléchir, elle se mit sur la pointe des pieds et l'embrassa. Ce fut d'un baiser doux, surprenant, une étincelle après des années de froideur. Lorsqu'ils se séparèrent, ils étaient tous deux à bout de souffle. La tempête faisait rage, mais Sierra sentait une autre tempête en elle. Une tempête qu'elle n'était pas sûre de pouvoir contrôler et qu'elle n'était pas sûre de vouloir contrôler. Car pour la première fois en 15 ans, elle se sentait vivante. La tempête passa dans la nuit, mais celle qui faisait rage en Sierra ne s'apaisa pas aussi facilement. Elle se réveilla avant l'aube, le cœur encore battant à l'évocation du baiser de Blake. Elle s'habilla rapidement et accomplit sa routine matinale avec une précision familière, essayant de calmer les sentiments qui la tourmentaient. Blake avait quitté le lit d'invité et, pendant un moment douloureux, Sierra craignit qu'il ne se soit enfui dans l'obscurité. Mais lorsqu'elle entra dans la cuisine, elle le trouva debout près de la cuisinière, en train de beurrer des biscuits comme s'il avait toujours vécu là. « J'espère que ça ne te dérange pas, » dit Blake en souriant légèrement. « J'ai pensé que je pourrais commencer le petit déjeuner. » Sierra ralentit sa respiration. Il était toujours là. « Ça ne me dérange pas, » dit-elle. Leurs regards se croisèrent. Tous deux se souvenaient du baiser. Aucun des deux n'en parla. Après le petit déjeuner, Blake insista pour travailler. Plus que cela, il voulait rester et gagner sa place. Il répara le volet, qui était défectueux, réparait une clôture cassée et balayait l'allée de la grange si proprement que Sierra la reconnaissait à peine. Au fil des jours, Blake s'est adapté à la vie du ranch comme un homme qui avait enfin trouvé un terrain solide. Il plaisantait avec les vaches, a baptisé le coq têtu Marshall et a réussi à convaincre le vieux chat de la grange de le tolérer. Sierra s'est surprise à rire à nouveau, un rire sincère qui remplissait les couloirs silencieux de sa maison. Mais le bonheur s'accompagnait de crainte. Un après-midi, Sierra observait Blake depuis la fenêtre de la cuisine. Il était en manches courtes et clouait une nouvelle planche sur le portail. Il travaillait avec une force constante, la sueur assombrissant le tissu sur ses épaules. Il ressemblait à un homme qui appartenait à la terre, un homme qui lui appartenait. Elle toucha le cadre de la fenêtre, le cœur tremblant d'un espoir qu'elle n'avait pas ressenti depuis des années. Ce soir-là, alors que le soleil teintait la prairie d'orange, Blake s'appuya contre la balustrade du porche. « Pensif, Sierra, dit-il lentement, je veux rester. Pas seulement jusqu'à ce que je sois guéri. » Plus longtemps, allaitait-elle. Combien de temps? Aussi longtemps que tu me le permettras. Blake la regarda avec un courage inébranlable.
Je travaillerai chaque jour plus dur que tous ceux que tu as jamais embauchés. Je veux t'aider à porter le poids de cet endroit. Sierra le fixa, luttant contre le bonheur qui montait en elle. Pourquoi demanda-t-elle doucement. Tu ne me dois rien. Blake regarda la terre. Pour la première fois de ma vie, je n'ai pas l'impression de fuir quelque chose. J'ai l'impression d'avoir enfin arrêté. Ces mots restèrent suspendus dans l'air comme une prière exaucée. Elle s'approcha. Ce ranch, c'est beaucoup à assumer. Je n'ai pas peur du travail, murmura-t-il. Non, dit Sierra, la voix tremblante. Je veux dire, c'est beaucoup à assumer avec moi. Blake se tourna vers elle et la regarda dans les yeux. Sierra, je te vois, pas seulement le ranch, pas seulement la femme forte sur laquelle tout le monde compte. Je te vois. Le vent s'était calmé, le cœur de Sierra battait si fort qu'elle n'entendait presque plus rien d'autre. Blake lui prit doucement les mains. Je veux te courtiser comme il se doit. Et si un jour tu m'acceptes, je veux construire une vie ici avec toi. Sierra déglutit péniblement. Elle avait 58 ans, lui 30. De quel droit pouvait-elle rêver? Et pourtant, il était là, lui offrant tout ce qu'elle avait secrètement souhaité. Tu es si jeune, Blake, murmura-t-elle. Tu pourrais avoir une femme de ton âge. Des enfants, un avenir différent. Blake secoua la tête. J'ai cru vouloir cela autrefois. Une femme jeune. Une femme qui avait besoin que je prenne les choses en main. Sa voix s'adoucit. Mais ensuite, je t'ai rencontré. Une femme qui n'a pas besoin d'être sauvée. Une femme qui me choisit malgré tout. Le pouce de Blake effleura le dos de sa main, lentement et tendrement. Tu me fais me sentir comme l'homme que je veux être. Sierra sentit ses défenses s'effriter, le mur qu'elle avait construit pierre par pierre au fil des années de solitude. Mais la peur persistait, vive, dans sa poitrine. J'ai des secrets, Blake. Elle admit des choses qu'elle n'avait jamais dites à personne. Quels qu'ils soient, dit Blake, ils ne me feront pas peur. Sierra hésita, mais pas avec son cœur, avec prudence. Je ne suis pas ce que je parais, avertit-elle. Les gens pensent que je vis modestement parce que je n'ai pas le choix, mais je choisis de vivre ainsi. Blake fronça les sourcils. Que veux-tu dire? Sierra prit une lente inspiration. Ce ranch et de nombreuses entreprises de la ville, ils sont à moi. À moi seul. Je ne montre pas mon argent. Cela change la façon dont les gens agissent. Blake la fixa, surpris, le regard vacillant. Vous êtes riche, très riche, admit Sierra, se préparant au pire. Blake resta silencieux pendant un long moment. Puis il s'approcha et la regarda dans les yeux. Je ne suis pas tombé amoureux de votre argent, dit-il. Je suis tombé amoureux de la femme qui se lève avant l'aube pour traire ses vaches, qui travaille plus dur que n'importe quel ouvrier agricole, qui me prépare du ragoût et s'inquiète de savoir si j'ai assez chaud. C'est la femme à qui je demande de rester à mes côtés. Citation. Sierra expira de soulagement, les épaules s'affaissant alors que des années de peur se dissipaient. Blake sourit, puis lentement et sûrement, il lui caressa la joue. Je ne veux pas de ton argent, Sierra. Je te veux toi. La lumière du porche vacillait dans le vent. Les chevaux s'agitaient dans la grange. Le monde semblait petit, plein et parfait. Sierra leva les mains et lui prit doucement le visage entre ses mains. Alors, reste, murmura-t-elle. Blake se pencha pour l'embrasser, doucement et fermement, comme une promesse. Mais juste au moment où leurs lèvres haleines se rencontraient, un coup de tonnerre retentit au loin, non pas dans le ciel, mais sur la route menant au ranch. Des sabots frappaient fort rapidement, avec colère. Blake se raidit instantanément, sa main se posant sur son flanc où devait se trouver son arme. Sierra sentit sa gorge se serrer. Qui pourrait bien venir ici à cette heure-ci? La voix de Blake était basse et tendue. Les hommes que j'ai laissés à Billings, dit-il. Des hommes qui ne croient pas que cette fusillade était juste. Le cœur de Sierra se serra. Le passage que Blake avait tenté de fuir l'avait rattrapé, et il se dirigeait droit vers leur porte. Le bruit des sabots se fit plus fort, grondant comme le tonnerre roulant à travers les plaines. Sierra et Blake descendirent du porche, les yeux fixés sur les cavaliers sombres qui approchaient dans le crépuscule. 3 hommes à cheval ralentirent à la barrière. Leurs chevaux reniflèrent et grattèrent le sol. Ils avaient le visage dur, le chapeau baissé, les armes visibles à la ceinture. Le chef, un homme grand avec une cicatrice sur la joue, cria « Nous recherchons un certain Blake Harrington. » Blake s'avança, les épaules droites. « Vous l'avez trouvé. » L'homme balafré sourit sans chaleur. «
Tu t'es enfui après cette bagarre à Billings. Ce n'est pas comme ça que les choses se terminent. Tu nous es redevable. Sierra sentit une vive douleur dans sa poitrine, mais elle ressentit aussi autre chose, de la colère. Ces hommes étaient entrés chez elle sur ses terres et menaçaient le cow-boy qu'elle avait osé espérer. Blake se plaça devant elle. « Je ne vous dois rien. Ce combat était loyal, je l'ai gagné. »« Ce n'est pas ce que pense le patron, » répondit l'homme. « Et le patron veut ce qui lui appartient. »« La discussion est terminée, » dit Blake. Avant que la violence n'éclate, Sierra s'avança. « C'est une propriété privée, » dit-elle d'une voix forte. « Vous pouvez continuer votre route ou nous pouvons régler ça en ville avec le shérif. » L'homme balafré ricana. « Madame, l'argent peut vous acheter beaucoup de choses, mais il ne le convaincra pas de renoncer. » Les yeux de Sierra lancèrent des éclairs. Elle se redressa, sans crainte. « Je ne suis pas du genre à acheter, » dit-elle, « mais je protège ce qui m'appartient. » Blake retint son souffle en entendant ces paroles. « Ce qui m'appartient ?» Les hommes se déplacèrent nerveusement, jetant des regards autour du ranch. Quelque chose dans l'assurance de Sierra les fit hésiter. Elle avait l'air d'une femme qui avait déjà affronté des tempêtes et qui ne s'était jamais inclinée. « Si vous essayez de le prendre, » ajouta Sierra, « vous le regretterez. » Le sourire narquois de l'homme balafré s'estompa. Blake s'est approché d'elle et lui a effleuré la main. Une promesse silencieuse s'est échangée entre eux. Finalement, le chef a craché dans la poussière. « Ce n'est pas fini, » a-t-il grogné. « Nous reviendrons. »« Alors vous le regretterez, » a répondu Sierra. Les cowboys se sont retournés et ont galopé dans la lumière déclinante. Le silence a de nouveau envahi le ranch. Blake a expiré, tremblant sous l'effet de l'adrénaline. « Sierra, vous n'auriez pas dû. Je ne me cacherai de personne, » dit-elle fermement, « et je ne les laisserai pas t'emmener. » Blake la regarda comme si elle était la chose la plus féroce qu'il ait jamais vue. « Tu risquerais ton ranch, ta vie pour moi. » Sierra lui caressa la joue du bout des doigts. « Tu as dit que tu voulais m'aider à porter le poids de cet endroit. Je veux t'aider à porter le tien. » L'émotion faisait trembler la voix de Blake. Cela faisait longtemps que personne ne m'avait soutenu. « Maintenant, tu as quelqu'un, » murmura Sierra. Blake appuya son front contre le sien. Le moment les serra l'un contre l'autre. « Je t'aime, Sierra Donnelly. » Il respira. « Chaque jour que j'ai passé ici, ce sentiment s'est renforcé. » Les yeux de Sierra brûlaient de larmes, et elle refusa de les cacher. « Je t'aime aussi, Blake. Je n'aurais jamais pensé ressentir cela à nouveau. » Il l'embrassa lentement, profondément, avec toute la douleur et l'espoir qu'il portait en eux. Quand ils se séparèrent, Sierra s'essuya les yeux en riant doucement. « Si tu comptes rester, » dit-elle d'un ton taquin, « il y a quelque chose que tu dois savoir. »« Quoi donc ?» demanda Blake, encore essoufflé. Sierra prit sa main et la posa sur son cœur. « Cet endroit est aussi le tien maintenant, non pas parce que tu l'as demandé, mais parce que tu l'as mérité. » Blake déglutit péniblement. « Je passerai chaque matin et chaque soir à te prouver que tu as fait le bon choix. » Ils restèrent debout ensemble, tandis que les étoiles apparaissaient une à une. La terre était à nouveau paisible. Le danger n'avait pas disparu. Le passé de Blake reviendrait un jour, mais ils y feraient une face côte à côte. Plus tard dans la nuit, les fenêtres ouvertes et l'air estival flottant dans la pièce, Blake allongea pour la première fois à côté de Sierra. Non pas comme un étranger cherchant refuge, ni comme un fugitif, mais comme l'homme qu'elle avait choisi. Elle le regarda au clair de lune. « Ne t'inquiète pas, » murmura-t-elle avec un sourire. « Je n'ai pas été jardinée depuis des années. » Blake rit doucement, embrassa sa main et la serra contre lui. « Grâce à toi, j'ai enfin l'impression d'avoir trouvé ma place, » dit-il. Sierra respira le parfum chaud des chevaux, du foin et de l'homme qui avait tout changé. « Tout ce que tu as fait, » murmura-t-elle. « Nous avons tous les deux tout changé. » Dehors, le vent balayait les prairies, calme et régulier. Les ranchs doubles dormaient sous le vaste ciel du Montana. Demain apporterait son lot de nouveaux travaux, de nouveaux défis et de nouveaux espoirs. Mais ce soir-là, le cœur de Sierra Donnelly n'était plus solitaire. Elle avait quelqu'un avec qui partager l'aube, quelqu'un qui,